için geldik baba? Senin için. Baba! Yapma baba! Yapma! İstediğim haberi getiremedin. Bu sefer yapacağım istediğini. Bir fırsat daha ver bana. Bir fırsat daha baba! İstediğin şeyi elde edemezsen gelme demiştim. Gelmeyecektin. Eli boş gelmedense ölmeni isterdim. Yapma baba. Bırakma beni. Bırakma! Bırakma! Bıraktı mı? Bırak yakamı be adam. Ne istiyorsun benden? Asıl sen ne istiyorsun? Kendinden. Gel çocuk. Otur. Gel. Halim feryat ediyor bir derdim var diye. Değil mi? Anlat. Hiçbirini öldürdünüz mü? Ölümden korkar mısınız? Sen korkar mısın? Çok. Çok korkuyorum. Belli etmemeye çalışıyorum ancak. Gizledikçe daha çok belli oluyor.
Hakikatte ömür 2 nefesten ibarettir. Varlık alemine ilk geldiğimizde aldığımız, bir de gayb alemine göçerken verdiğimizdir. Varlık alemindeki vakit bu kadar kısadır işte. O kısa vakitte insana yarenlik eden tek bir şey vardır. Ölüm. Sen bu halden anla işte, ölümün aslında dirim olduğunu. Hem ölüm kötü bir şey olsaydı insana yarenlik eder miydi hiç? Demek ki ölümün ardındaki hikmete kulak vermeliyiz. Bu hikmet neymiş onu bulmalı. Madem ki Cenab-ı Allah diriden ölü çıkarıyor, dilediği vakit senin diri ruhundan ölü nefsini çıkarır ve onu öldürür. Şu halde onu öldürmenin yollarını bulmalısın. Şunu unutma çocuk. Dildeşinden ayrı düşen, 100 namesi olsa bile dilsizdir. Keşke bir başka babadan olma. Başka bir anadan doğma ihtimalim olsaydı da. Ömrüm dizinizin dibinde geçseydi. Belki de bizimle geçirdiğin vakit bir ömre bedeldir. Belki de. Vaktinizi aldım.